Дьокуускайга Триумф спорт уораҕайыгар Бүтүн Россиятааҕы көҥүл тустуу турнира Россия спордун маастара, Ил Түмэн төрдүс ыҥырыылаах норуот депутата Александр Крылов кэриэһигэр үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Үһүс төгүлүн ыытыллар турнир сыллата кыттааччыларын ахсаана биллэн, ааттаах-суоллаах бөҕөстөр кэлэн тустаннар сэҥээриини үөскэтэллэр. Бэйэтин дойдутугар бэриниилээх киһи этэ. Дойдутун тугар депутаттыырын да кэмигэр бэйэтин точуолаан бу бэйэм туспар эттэххэ бу спортсменнарга үрдээх элбэх миэхэ эрэ буолбакка бу республика спортсменнарыгар үрдээх өйүүр этэ. Строительнай рыноктан спортсменнар стипендия ылааччылар холобура оннотон араас улуус кыһалҕатыгар бэйэтин кыаҕынан күрдээх элбэх көмөлөһөн Холобура, үлэтин-хамнаһын туора турбакка дьон кыһалҕатын өйдүүр, өйүүр этэ. Турнир үөрүүлээхтик аһыллыытын үгэнигэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин спорка миниистирэ Леонид Спиридонов Россия маастарын бэлиэлэрин уонна дастабырыанньаларын туттартаата. Турнирга дойду тустуулаах регионнарын 10 хамаандаларын бөҕөстөрө таҕыстылар, бастакы миэстэни былдьаһыылар ыарахан ыйааһыннартан саҕаланнылар. 125 киилэ ыйааһыннаахтарга боруонса мэтээли саха бөҕөһө Михаил Нестеров Үрүҥ көмүһү Никита Хабаров ыллылар. Осетияттан кэлбит Үөһээ Бүлүү күүстээҕэ 24 саастаах Харысхан Баппаҕай утарсааччыларыгар баал биэрбэккэ хотуталаата уонна кыһыл көмүс мэтээл хаһаайынынан буолар иһитистэ. Осетиялар бутум уже төрдүс сыла буолла. Училище Олимпийского резерва манна Дьокуускайга бүтэрэн бараммын ынартах көспүтүм харазы. Тренер буолбуппут ынартах уонна ынартах олимпийскай чемпиондары, чемпион миралары кытта барыларын кытта дьарыктанабын тэҥҥэ. Онтугун ырааска көмөлөстө быһыла. Ол көмөлөһөн бу ити улахан уровеннаах тустуктарга тустаммын, постоянно дьарыктанаммын бу хитии кэллэ кэлбит буолан эптен. Бу күрэхтэһиилэртэн кынаттанан уже чемпионат России миэстэлэһэн бастаан уже улахан ситиһиилэргэ киирсиэхпин барабын. Онно ыалым ол курдук. Чемпионат России, чемпионат Европы, мира, Олимпийские игры диэхпин барабын. Сунтаар бөҕөһө Ньургун Сергин 92 киилэҕэ үһүс бириистээх миэстэлэннэ. 79 киилэҕэ саха бөҕөстөрө Бүлүүттэн Роман Николаев, Анатолий Никитин наҕараадалааһын үһүс үктэлигэр таҕыстылар. Чурапчыттан Константин Капрунов 74 киилэ финалыгар Бурятия маастара Александр Балтуевтыын күөн көрүстүлэр. Сытыы хапсыһыы аҕыс алтаҕа түмүктэнэн Капрунов ыалдьааччыларын үөртэ. Александр Балтуев еще Коркин финалиһа быйыл Ати буоллун бастакыбытын туһуннубут. Тустуутун билбэт этим то. Миэхэ удобнай баайбыт. Хайдар это тустуум барда диэххэ наада. Дагестаҥҥа туста бараҕын, Ярыгиҥҥа тустаҕын да? Тустан ба. Ата билиим пока основной сыл Ярыгин ба. Билиҥҥи чугас туохха Коканда Россия им бу. Бу сотору Дагестаҥҥа барытаахпыт Махановскай турнирыгар онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онно бараммын кыттыахтаахпын. Бу ыйааһыҥҥа саха бөҕөстөрө Албан Аввакумов уонна Николай Сивцев боруонса мэтээллэргэ тигистилэр. Өссө биир сытыы тыҥааһыннаах хапсыһыы 70 киилэҕэ буолан ааста. Эриирдээх кытаанах хапсыһыыга Дьааҥы күүстээх маастара Айсен Потапов Тыыбаттан кэлбит аан дойду ыччаттарын боруонса медалиһын Сайын Козыревы кытта хапсыһыылара икки киһи тэҥ ахсаанынан түмүктэммитигэр Айсен Потапов үлэлээн ылбыт икки баалынан хаачыстыбанан кыайыыны ситистэ уонна ыалдьааччыларыгар улахан үөрүүнү бэлэхтээтэ. Итинтэн аллара ыйааһыннар финалларыгар Тыва маастардара Кежик Чымба, Кежик Монгуш, Аяндай Ондар кыайыылары ситистилэр. Саха сирин бөҕөстөрө Василий Григорьев, Александр Айолов, Федор Постников иккис, Юлиан Григорьев, Валентин Бурнашов, Егор Явловскай үһүс миэстэлэннилэр. Турнир уон ыйааһыннарын кыайыылаахтарыгар сүүйүүлээх лотерея оонньоммутугар Дьааҥыттан Айсен Потапов 1 миллион солкуобайы тардан ылан турнир геройунан буолла. Александр Крылов кэриһигэр ыытыллыбыт турнир үтүө өйдөбүллэри хаалларда.